Benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Papa Francisco hateten krize COVID-19 hanesan lisaun ida hodi hanorin ema hotu atu kuidadu meiu ambiente. Durante lockdown coronavírus ne'e, poluisaun tun drastikamente iha nivel mundiál. Maibé Santu Padre kontinua husu ba ema hotu atu tau matan ba meiu ambiente, tanba nasaun balu hahú hakmaan ona medidas restrisoens no balu la aplika ona lockdown. Durante prezide orasaun Angelus iha Prasa São Pedro, Vatikanu, Papa Francisco hateten pandemia coronavírus ne'e konsidera hanesan konsiénsia ambientál, respeitu ba planeta no hanesan reflesaun ida ba relasaun entre umanidade ho meiu ambiente. Un altro aspetto su cui la pandemia ci ha fatto riflettere è il rapporto uomo-ambiente. La chiusura ha ridotto Aspetu seluk husi pandemia ne'ebé halo ita reflete mak relasaun entre ema ho meiu ambiente. Blokeia ne'e redús poluisaun no hamosu beleza iha fatin sira hotu ne'ebé livre husi tráfegu no barullu. Agora atividade hotu hahú reativa, ita hotu-hotu tenke iha responsabilidade liután atu hamutuk hodi kuida ita-nia uma. Ha'u agradese ba inisiativa hotu-hotu iha mundu moris husi baze no halo tuir diresaun ne'e. Hanesan ohin iha Roma dedika ba mota Tibre. Maibé sei iha tan buat barak, hein katak sira favorese ba sidadania ne'ebé konsiente liután ba bem komún esensiál ne'e. Sempre più consapevole di questo bene comune essenziale. Vatikanu hahú loke ona Prasa São Pedro ba públiku, no última restrisoens viajen iha Itália suspende ona iha loron 3 fulan Juñu. Igreja Katólika Romana atualmente marka kintu aniversáriu ensíklika ne'ebé koñesidu ho naran Laudato Si, kona-ba nesesidade hodi proteje natureza. Manuál ho pájinas 225 ne'ebé divulga iha kinta-feira ne'e, Vatikanu husu katólikus hotu tenke dezinveste iha indústria kombustíveis fóseis, no husu atu halo monitorizasaun ba emprezas minerais, tenke dezinveste iha indústrias kombustíveis fóseis, no husu atu halo monitorizasaun ba empreza minerasaun, hodi verifika karik empreza sira-ne'e estraga meiu ambiente. Xina sei realiza teste vasina kontra coronavírus ba umanu iha Emiradus Árabes Unidus. China National Biotech Group hetan ona aprovasaun hodi ezekuta ensaius klínikus faze datoluk husi kandidatu vasina coronavírus ho eskala boot iha Emiradus Árabes Unidus. Xina tenta esperimenta vasina ne'e iha estranjeiru, tanba falta pasientes foun iha rai-laran. Sei lori rezultadu satisfatóriu, maske rezultadu husi teste ne'e rasik sei hein tempu fulan 6. 我们应该都是战时状态。 Durante funu kontra epidemia ne'e iha Xina, ita hotu iha situasaun. 我们会取得令人满意的结果。 To'o agora iha kandidatu vasina 100 resin mak halo ona esperimenta iha mundu tomak. Maibé husi kandidatu vasina hirak ne'e, seidauk konklui testes faze datoluk, hodi determina efikásia protesaun ba ema saudavel kontra vírus ne'ebé hamate ona ema rihun 470 iha mundu tomak. Atu halo ensaius klínikus ba vasina ne'e, presiza iha voluntárius 1000, no baibain realiza iha nasaun ne'ebé vírus ne'e espalla ho lalais, atu nune'e bele observa iha ambiente vida reál. Kotuk relata de'it kazu lokál foun menus husi 10, tanba ne'e peskizadór ka espesialista xinés buka hela atu realiza teste vasina ne'e iha estranjeiru. China National Biotech Group nu'udar empreza estatál ne'ebé afiliada husi Grupu Nasionál Farmaséutiku Nasionál Xina, ka Sinopharm, agora daudaun dezenvolve hela vasina potensiál kontra coronavírus, ne'ebé iha fulan kotuk konsege halo ona esperimenta ba voluntárius 2000. Xina kontinentál rejista fali kazu foun husi coronavírus hamutuk 22. Autoridade Sanitária Xineza relata tan kazu COVID-19 foun hamutuk 22, ne'ebé mak foin deteta iha inísiu semana ne'e. Husi númeru ne'e, kazu 13 transmite domestikamente, no kazus importadus sia. Relatóriu diáriu husi Komisaun Nasionál Saúde hateten, kazu 13 ne'ebé transmite domestikamente ne'e relatadu iha Pekin, kazus importadus hitu mai husi provínsia Gansu, ida husi provínsia Shaanxi, no seluk husi provínsia Jiangsu. Ho kazus foun ne'e durante semana ida nia laran, Xina rejista kazus importadus hamutuk 1885. Komisaun ne'e afirma husi kazus foun hirak-ne'e, pasientes na'in 13 konsege rekupera, no la rejista vítima mortál, maibé ekipa médika sei halo hela observasaun ba ema 7591, tanba halo kontaktu ho ema ne'ebé besik ho sira, enkuantu ema 1798 simu ona alta ospitalár, tanba rekupera, no na'in 87 kontinua ospitalizadus, inklui na'in ida ho kondisaun krítiku. Husi kazus importadus hirak-ne'e, seidauk rejista vítima mortál. Kazu asintomátiku ida rekategorizadu ba kazu konfirmadu. Kazus asintomátikus 21 mak alta ona husi observasaun médika. Komisaun Saúde Xina mós afirma katak kazus asintomátikus 99, inklui na'in 59 mai husi estranjeiru, sei halo hela observasaun médika. La'ós de'it iha Xina kontinentál, kazu konfirmadus ne'e rejista mós iha Rejiaun Administrativa Espesiál Hong Kong, hamutuk 1161 no mate na'in lima. Iha fali Rejiaun Administrativa Espesiál Makau, hamutuk 45, no 446 iha Taiwan, inklui na'in hitu mate. Dezde inísiu surtu to'o agora, totál kazus konfirmadus iha Xina atinje ona ba 83418, inklui pasientes 359 ne'ebé sei iha hela tratamentu, no na'in 13 ho estadu grave. Sira ne'ebé alta ona husi ospitál tanba konsege rekupera hamutuk 78425, no ema sira ne'ebé mate tanba moras ne'e hamutuk 4634. Faze ensaius klínikus daruak husi vasinas tolu hodi kontra COVID-19 konklui ona iha Xina. Vigor bazeia ba lei medikamentus. 研发管理法的规定，要完成疫苗的一期、二期、三期临床试验，然后最终 Ema hotu sei tau atensaun bainhira mak vasinas disponivel. Ami sei konklui ensaius klínikus faze dahuluk, daruak ba datoluk ba vasina ne'e konforme lei medikamentu. Hafoin ne'e ami sei halo evaluasaun no aprova vasinas ho rigór molok disponivel iha merkadu. Ami mós akompaña hela dezenvolvimentu surtu ne'e, ami sei ativa uzu emerjensiál vasinas ba kazu eventu ne'ebé importante tebes ba saúde públika, ne'ebé regula tuir lei vasinas artigu 20. 出现特别重大公共卫生事件的时候，那么我们可以启动疫苗的紧急使用。 Vetór adenovírus, vasina vetór vírus influenza atenuada, no vasina ásidu nukleiku. To'o agora infeta ona ema tokon sia resin iha mundu, no hamate ona ema 470 resin. Méxiku rejista rekorde foun tanba iha de'it loron ida bele rejista kazu infesaun koronavírus to'o 5000 resin. Tuir informasaun ne'ebé fó sai husi Ministru Saúde Méxiku hateten, iha loron 18 semana ne'e, kazu konfirmadu foun husi infesaun koronavírus ne'ebé sira rejista hamutuk 5662, no númeru mortál hamutuk 667. En ningún país del mundo se tiene el número del tamaño real de la La iha nasaun ida iha mundu mak iha númeru ne'ebé loloos kona-ba pandemia ne'e. Maibé iha Méxiku ami hakarak hateten ne'e klaru tebes. Ha'u lakohi atu kritika nasaun sira seluk iha mundu ne'e. Ha'u seidauk halo identifikasaun ba porta-vós sira iha nasaun seluk ne'ebé mak fiar tebes ho hanoin ida-ne'e. Ida ne'ebé mak dehan númeru ida-ne'e klaru, la'ós totál kazu no la'ós mate. En el número de casos, ni en el número de muertes. Ho númeru foun ne'e, totál kazu koronavírus iha nasaun ne'e ultrapasa ona 200.000, enkuantu númeru mortál hamutuk 26.000. Dezde fulan Marsu, sidadaun tokon ida resin mak kuarentena obrigatóriu, tanba mosu preokupasaun balu katak infesaun ne'e seidauk atinje piku. Maibé iha fulan Juñu ne'e, governu Méxiku hahú hakmaan medidas kuarentena hodi reativa hikas instituisaun, fábrikas no loja sira. Igreja Katólika beatifika médiku Venezuela na'in ida nu'udar santu, tanba halo milagre durante pandemia gripe espanhola iha tinan 100 liubá. Hernández, ne'ebé koñesidu nu'udar médiku Venezuela, ne'ebé halo tratamentu ba ema kiak durante pandemia gripe espanhola iha sékulu ida liubá, simu beatifikasaun husi Igreja Katólika Venezuela. Esta es una devoción que, bueno, supuestamente, bueno, Ida-ne'e hanesan devosaun ida ba nia. Ha'u-nia inan hateten, nia haktuir doutór katak ha'u ho kondisaun moras ne'ebé ke aat tebes. Ha'u-nia naran tuir ha'u-nia inan nia devosaun ba José Gregório. Atu nune'e devosaun ne'e nafatin moris. Iha tinan 1996, ha'u iha inisiativa atu halo kapela ki'ik ida iha lixu nia fatin, no ema sira iha ne'e mós fó apoiu mai ha'u. Hahú iha tinan 1996 to'o 2020, hetan konsagrasaun hanesan Doutór José Gregório Hernandes, hanesan mós reprezentante ha'u-nia maluk sira iha komunidade, no mós parókia pastorál ne'e. To'o agora, ha'u husu ba Maromak atu bele sai lalais kanonizasaun ida. Ida-ne'e furak tebes, mai ami Venezuela oan katak nia sai tiha ona santu. Y pidiéndole a Dios, bueno, que su pronta beatificación, que, bueno, para nosotros los venezolanos ya él es un santo, pues. José Gregorio perdura en nosotros, no desde ahorita, sino desde antes de su José fallecimiento. Gregório iha ami fuan, la'ós de'it nia mate, maibé antes ne'e nia koko atu ajuda ferik ho katuas sira. Tula iha karreta, ha'u la hatene ida-ne'e hanesan ksolok ka grasa Maromak nian ne'ebé nia lori. Maibé José Gregório iha hela ami fuan no nia hanesan santu ida. Perdura y está en nuestros corazones como santo. Iha fatin hanesan, Kardeál Baltasar Porras hateten, povu Venezuela tenke agradese ba Maromak tanba ho beatifikasaun ne'e sei halo povu Venezuela unidade. Hoy tenemos a alguien que nos une de verdad. Ohin loron ita hetan tebes ema ida ne'ebé mak halo ita hamutuk. Ho ida-ne'e mak ita tenke agradese ba Maromak, iha altár ne'e ita iha ema foun husi doutór Venezuela dahuluk ne'ebé hamutuk ho ita. Ha'u hanoin ida-ne'e halo ema gosta atu haree, ne'ebé sei iha tan ema na'in-rua husi Amérika Latina. Dos más de América Latina. Hernández simu beatifikasaun nu'udar santu tanba halo ona milagre hodi salva joven ida ne'ebé hetan tiru iha ulun durante tentativa asaltu. Bainhira joven ne'e baixa iha ospitál, médiku sira hi'it liman no hateten labele salva joven ne'e nia vida. Maibé joven ne'e nia inan reza ba Hernández no iha de'it semana ida nia laran hatudu duni milagre no joven ne'e rekupera husi ospitál. Iha Igreja Katólika, beatifikasaun hanesan dalan ida ba santidade. Milagre daruak ne'ebé diferente tenke mosu hafoin beatifikasaun kontinua ba santidade. José Gregório Hernández moris iha estadu Andino Trujillo iha tinan 1864, ne'ebé koñesidu nu'udar médiku ba ema kiak, liuliu fó asisténsia médika ba pasientes ne'ebé sofre ba gripe espanhola iha tinan 100 liubá. Hernández mate iha tinan 1919 tanba asidente tráfegu. Reinu Unidu redús distansiamentu sosiál no anunsia reabertura bar no restaurante. Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson anunsia katak bares, restaurantes no kabeleirus iha Reinu Unidu bele loke ona ba públiku hahú loron 4 fulan oin, no redús regras distansiamentu sosiál husi metru 2 ba metru 1 ho balun, tanba pandemia COVID-19. Boris aprezenta planu ne'e ba deputadu sira iha Parlamentu. The significant fall in the prevalence of the virus. Haree ba keda signifikativa prevalénsia vírus ne'e, ita bele muda regra distansiamentu sosiál metru 2 hahú loron 4 fulan Jullu. Iha fatin ne'ebé posivel mantein distánsia metru 2, ema hotu tenke kumpre. Maibé karik laiha, ami sei akonsella ema hotu atu mantein distánsia sosiál metru 1 ho balun. Ida-ne'e signifika katak ema sira bele permanese distánsia metru 1 hodi redús risku transmisaun. The risk of transmission. Hafoin halo estudu ba efeitus husi medida sira-ne'e, governu britániku deside katak iha fatin ne'ebé la posivel mantein distansiamentu sosiál metru 2, bele mantein distánsia pelumenus metru 1, no kumpre mós medida sira seluk hodi redús risku transmisaun koronavírus. Johnson hateten governu mós sei publika orientasoens ba emprezas kona-ba medida saida mak sira bele aplika molok loke fali sira-nia atividade, hanesan oinsá atu redús kapasidade iha espasu fexadu, uza painéis protetores, máskaras no jel dezinfetante. Aleinde bares, restaurantes no kabeleirus, hahú loron fulan Juñu ne'e sei permite mós reabertura ba otéis tipu alojamentu turístiku, jináziu, parkes infantis, sinemas, muzeu, galeria, parkes temátikus, bibliotekas no fatin kultu sira. Nune'e mós sei permite família na'in-rua hasoru malu iha uma ka iha fatin seluk, maibé tenke kumpre nafatin distansiamentu sosiál, enkuantu atividade sira seluk ne'ebé sei kontinua taka mak hanesan indoor gyms no pisina. Primeiru-Ministru britániku ne'e afirma, maski governu hahú hakmaan ona medidas prevensaun, maibé husu ba ema hotu presiza halo nafatin vijilánsia no governu sei introdús fali lockdown bainhira mosu fali ondas daruak. Reinu Unidu hanesan nasaun dalima iha mundu ne'ebé ho nia númeru kazus infesoens hamutuk 300.000 resin, no mate hamutuk 40.000 resin. Maibé hahú segunda-feira ne'e autoridade saúde britániku relata katak kazu infesoens hahú menus, ne'ebé rejista de'it kazu 15. Xina iha kapasidade hodi halo teste koronavírus ba ema kuaze tokon haat kada loron. Altu funsionáriu ida husi Komisaun Saúde Pekin, Guo Yanghong hateten, sira iha kapasidade hodi realiza teste ásidu nukleiku koronavírus ne'e iha kapitál Xina, no agora daudaun hahú avansa ona ba faze aseleradu, tanba profisionais saúde bele rekolla amostra 300.000 kada loron, kompara ho amostra ne'ebé rekolla iha fulan Fevereiru ne'ebé atinje de'it 40.000. Guo Yanghong halo komentáriu ne'e durante tour média ne'ebé organiza husi governu, hodi fó oportunidade ba profisionais meius komunikasaun hodi halo vizita ba sentru teste koronavírus iha Pekin. Autoridade saúde afirma, durante loron 12 to'o 22 fulan Juñu ne'e, sira konsege rekolla amostras hamutuk tokon 2,95. Altu funsionáriu husi Komisaun Nasionál Saúde ne'e afirma, Xina kontinentál iha kapasidade realiza teste ásidu nukleiku ba ema tokon 3,78 kada loron, kompara ho testes ne'ebé realiza iha inísiu fulan Marsu, ne'ebé atinje de'it ema tokon 1,26. Iha sorin seluk, abitante kapitál Pekin agradese ba governu tanba bele organiza no fasilita ona teste gratuitu ne'e, no konsidera situasaun atuál iha Xina hahú estavel kompara ho inísiu surtu. 这个一个是自己也想做。 Dahuluk ha'u hakarak tuir teste, razaun seluk mak komité rezidensiál lokál organiza ona ami mai iha ne'e. 社区这块儿组织。 从前期几个月的这个来 Mai ha'u no ba ha'u-nia família, no mós ba rezidente sira seluk iha rejiaun ne'e, ami sente katak situasaun agora estavel, la hanesan ho foufoun surtu ne'e akontese. Agora hakmatek loos. 就是那种情况，相当的平稳。 Governu xinés kontinua intensifika testes koronavírus, espesialmente iha Beijing, hafoin iha loron 11 fulan ne'e, autoridade saúde deteta ona kazu dahuluk iha sidade ne'e. Infesaun ne'e deskonfia mai husi merkadu alimentus ida iha Xinfadi, Pekin. Dezde infesaun dahuluk to'o agora vírus ne'e hada'et ona ba ema 256, no autoridade saúde Xina konsidera hanesan infesaun ne'ebé piór liu iha Pekin, kompara ho kazu koronavírus ne'ebé deteta ba dahuluk iha merkadu ida iha sidade Wuhan, sentru Xina, iha finál tinan kotuk. Relasiona ho infesaun foun ne'e, populasaun ne'ebé hela besik merkadu Xinfadi, ne'ebé konsidera iha risku boot no ki'ik ba infesaun ne'e, simu ona instrusaun hodi halo teste gratuitu ne'ebé organiza husi governu. Teste ne'e disponivel mós iha klínikas, ospitais no fatin sira seluk. OMS relata katak kazus konfirmadus COVID-19 ultrapasa ona ba tokon sia. Liuhusi briefing diáriu iha Jenebra, xefe Organizasaun Mundiál Saúde, Tedros Adhanom Ghebreyesus hateten, durante loron ida kazus konfirmadu COVID-19 ne'ebé rejista husi nasaun hotu-hotu iha mundu hamutuk 183.000. It seems that almost every day we reach a new Kuaze loroloron ita alkansa rekorde foun no sombriu. Horisehik kazus foun husi COVID-19 liu 183.000, ne'ebé foin mak relata ba OMS. To'o agora fasilmente mak iha loron ida. The most in a single day so far. Iha fatin hanesan, xefe programa emerjénsia OMS, Mike Ryan hateten, ho númeru boot ne'e sai hanesan dezafiu ida ba OMS oinsá atu aumenta produsaun no distribuisaun ai-moruk dexametasona ne'ebé konsidera hanesan medikamentu dahuluk ne'ebé bele redús risku ba pasientes COVID-19 ho kondisaun grave. It is a challenge for all countries, and I think Ne'e dezafiu ida ba nasaun hotu, no ha'u hanoin Koreia Súl ho nasaun sira seluk hatudu katak, mezmu wainhira nia redús ba insidénsia ida ne'ebé tun maka'as, ita sei presiza sistema vijilánsia iha saúde públika ne'ebé forte, no presiza infraestrutura saúde públika ne'ebé kapás, ita sei presiza populasaun ida ne'ebé prontu foti desizaun ne'ebé nesesárias. That is willing to take the necessary actions. Tuir relatóriu husi Reuters katak iha segunda-feira ne'e, infesaun globais ultrapasa ona ba tokon sia, númeru mortes hamutuk 474.000, enkuantu sira ne'ebé konsege rekupera kuaze tokon lima. Motorista Palestina na'in ida hetan tiru tanba deskonfia halo agresaun hasoru polísia Israel. Polísia Israel tiru mate motorista joven ne'e, tanba tenta lori karreta atu xoke polísia ida iha postu kontrolu militár iha Cisjordânia. Portavós Polísia Israel, Micky Rosenfeld, hateten, motorista ho tinan 27 ne'e hakanek polísia na'in ida, bainhira lori karreta tenta atu halai liu barreira ne'ebé polísia sira tau iha postu kontrolu besik sidade Abu Dis, Jerusalém Leste. Maibé autoridade Palestina kestiona maka'as ho relatu husi polísia Israel kona-ba asidente ne'e. Sekretáriu Jerál Organizasaun Libertasaun Palestina, Saeb Erekat, hateten, matebian Ahmed Erekat hetan tiru husi polísia Israel bainhira bá hasoru nia família ne'ebé bá hela iha kabeleireiru besik Belém, ne'ebé prepara hela atu bá partisipa nia feton nia festa kazamentu. Aleinde ne'e, matebian mós prepara hela atu kazamentu iha semana oin. Tensaun entre Palestina ho Israel kontinua manas iha semana ikus ne'e, hafoin gabinete Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu previstu loron 1 fulan Jullu atu hahú diskute aneksasaun Cisjordânia, territóriu ne'ebé Israel hadau husi Palestina dezde funu ne'ebé akontese iha tinan 1967. Xina sei servisu hamutuk ho Uniaun Europeia hodi hametin kooperasaun ne'ebé estavel no pós-pandemia koronavírus. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente xinés Xi Jinping, bainhira halo reuniaun videokonferénsia ho Prezidente Konsellu Europeu Charles Michel no Prezidente Komisaun Europeia Ursula von der Leyen. Dezde surtu Covid-19, Xina ho Uniaun Europeia sempre apoia no tulun malu, tanba ne'e tuir observasaun husi xefe Estadu xinés katak, Pekin disposta atu lolo liman ba malu ho Bruxelas, hodi hametin kooperasaun ida ne'ebé estavel no maduru liután pós-funu pandemia. Xi Jinping hateten, Xina prefere liu mak pás em vez de ejemonia, no enfatiza katak Xina la'ós de'it hanesan nasaun ne'ebé iha istória naruk, maibé sai mós hanesan nasaun dezenvolvimentu ne'ebé nakonu ho vitalidade. Pontu partida husi aspetu polítikas no traballu Xina nian mak atu garante sidadaun hotu halo atividade ho haksolok, no Xina mós kontinua firme iha dalan dezenvolvimentu ho pasífiku. Xi Jinping afirma mós katak Xina nu'udar nasaun parseiru, la'ós Uniaun Europeia nia funu maluk, no la iha funu intereses fundamentál entre Xina ho Europa. Xi hateten, kooperasaun halakon konkorrénsia, no konsensu halakon diverjénsia. Tanba ne'e husu ba parte rua atu kontinua respeita malu no buka atu tulun malu maske iha diferensa polítika. Aleinde ne'e, enkoraja mós parte rua atu hametin komprensaun no konfiansas mútuas, espande interese komuns no kooperasaun, rezolve problema difisil iha dezenvolvimentu no konstrui parseria estratéjiku abranjente entre Xina ho Uniaun Europeia liuhusi influénsia globál. Enkuantu líderes na'in-rua husi Uniaun Europeia responde katak kooperasaun entre Uniaun Europeia ho Xina nakonu ho vitalidade, no enfatiza katak liuhusi kooperasaun multilaterais mak mundu bele rezolve dezafius globais, no husi diálogu mak bele rezolve konflitu, no halakon instabilidade rejionál, tanba mundu enfrenta hela difikuldade boot ho inserteza. Enkuantu líderes na'in-rua husi Uniaun Europeia responde katak kooperasaun entre Uniaun Europeia ho Xina nakonu ho vitalidade, no enfatiza katak liuhusi kooperasaun multilaterál mak mundu bele rezolve dezafius globais, no husi diálogu mak bele rezolve konflitu, no halakon instabilidade rejionál, tanba mundu enfrenta hela difikuldade boot ho inserteza. Uniaun Europeia mós prontu atu halo diálogu estratéjiku ho Xina hodi haboot konsensu ho maneira onestu. Uniaun Europeia mós espresa vontade hodi hametin kooperasaun ho Xina iha área peskiza no dezenvolvimentu vasinas, espande komérsiu bilaterál, dezenvolvimentu verde ho baixu karbonu, no sei asina akordu ida ho Xina hodi rezolve impaktu pandemia no promove rekuperasaun ekonómika, inklui mudansas klimátikas. Profesór ensinu báziku ida iha Indonézia lori klase offline ba alunu sira iha aldeia rurál, tanba estudantes barak mak la asesu ba klase online. Bainhira pandemia koronavírus obriga eskola hotu iha provínsia Java, Indonézia, taka hodi prevene kontájiu, maibé mestre Enrico Suroto konsiente katak nia alunu sira ne'ebé hela iha área rurál sei la asesu ba internet no sinál telekomunikasaun. Atu rekompensa aula hodi garante alunu sira kontinua asesu nafatin ba matéria, mestre husi ensinu báziku ne'e deside halo viajen ho motór no dala ruma la'o ain durante oras 2 hodi vizita estudante sira iha área rurál Magelang, Java Sentrál, hodi akompaña no hanorin matéria iha estudante sira-nia uma atu nune'e alunu sira labele lakon matéria. Profesór Enrico Suroto hateten nu'udar mestre nia iha responsabilidade hodi akompaña no eduka alunu sira. Mane ho tinan 57 ne'e afirma, nia sente haksolok hodi hasoru malu fali ho alunu sira, Maibé durante viajen ne'e nia hasoru difikuldade balun bainhira halo viajen ba área rurál liuliu iha tempu udan. Saya sebagai pengajar ini menjadi tanggung jawab saya harus mendidik, mendampingi peserta didik saya. Dan kalau anak tidak bisa mengakses lewat internet, bagaimana anak itu bisa belajar? Nah, maka saya harus, ya, dengan cara mendatangi anak. Alunus terseiru anu sente haksolok ho Profesór Henricus nia prezensa, maske surtu Covid-19, maibé to'o iha sira-nia uma hodi hanorin matéria. Saya senang bisa belajar di rumah karena diajarin sama orang tua, saya juga diajarin sama wali kelas Pak Suroto, saya diajarin sama Pak Suroto, diajarin matematika. Saya belajar matematika dengan Pak Suroto agar bisa lebih mengerti. Belajar di rumah itu kadang-kadang susah, kadang-kadang mudah. Tapi kalau ada Pak Suroto, jadi mudah. Nune'e mós reprezentante alunus agradese ba prezensa Profesór Henricus, tanba bele tulun ona sira-nia oan hodi komprende matéria. Maibé inan-aman balun seidauk iha koñesimentu kona-ba internet no ferramenta sofistikadu ne'ebé baibain uza iha tempu modernu. Wah, internet niku kados kula piyambak mboten mangertos napa to niku internet, napa to niku nggih macem-macem alat canggih kados wekdal menika kula babar pisan mboten mangertos bab menika, Pak. Ya, mungkin anak-anak kan biasanya kan beraninya kan sama, maksudnya dia lebih giatnya sama guru gitu ya, daripada sama orang tua. Jadi kalau sama gurunya itu lebih menurut gitu. Kalau tidak ada Pak Suroto ya mungkin pembelajaran ini tidak akan berlangsung gitu ya. Indonézia iha uma-kain hamutuk tokon 60, maibé tuir relatóriu husi Asosiasaun Provedores Servisu Internet Indonézia hateten, husi totál uma-kain ne'e, iha de'it uma-kain ida to'o neen mak hetan asesu ka konekta ho internet. Polísia Indonézia resgata refujiadus Rohingya kuaze 100 iha tasi Aceh. Autoridade Seguransa Indonézia hateten, refujiadus Rohingya kuaze 100 mak resgatadu ona, hafoin prezu ho ró ida iha tasi provínsia Aceh. Xefe Polísia Aceh Norte Tri Hadianto esplika, hafoin resgatadu, refujiadu sira-ne'e halo kedas ezames médikus, lida ho ameasa pandemia coronavírus. Sampai saat ini jumlahnya yang laki-laki dewasa 15, kemudian perempuan dewasa 49, anak-anak 30 ya, terdiri dari anak laki-laki 10, anak perempuan 20. Saat ini kita akan melakukan evakuasi, kemudian akan kita lakukan protokol kesehatan ya di wilayah apa, TPI Bayu. Kemudian kita lakukan pendataan. Kemudian kita menunggu petunjuk lebih lanjut dari pemerintah daerah. Komunidade Rohingya dala barak halo viajen perigoza husi Myanmar ba Malázia, Tailándia, Indonézia, no barak liu mak hela iha kampu refujiadu Bangladesh. Ró karidade rua husi Alemaña no Itália salva migrantes 200 resin iha tasi Mediterráneu. Ró karidade ida husi organizasaun naun governamentál Sea-Watch Alemaña salva migrantes 211 iha tasi Mediterráneu. Ró ne'e atraka ona iha portu Sisília, súl Itália, hodi halo ezame médiku ba migrantes molok halo kuarentena prevensaun. Responsavel ONG hateten, maioria imigrantes ne'e mai husi Áfrika, kompostu husi feto 20, mane 62 no bebé ida. Antes ne'e responsavel ida husi ONG Mediterránea Saving Humans hateten, sira salva mós migrantes na'in 67 ne'ebé mai husi Áfrika no Bangladesh, kompostu husi mane 66 no feto ida. Ró resgate Mar Jónio, ne'ebé operadu husi instituisaun karidade italiana, transporta kedas migrantes sira-ne'e ba portu Pozzallo, Sisília, Itália Súl. Durante tinan barak ona, Itália sai hanesan pontu entrada ba migrantes ilegál no rekorentes azilus ne'ebé halo viajen husi tasi Líbia no tasi Mediterránea hodi tama ba Europa. Iha tinan kotuk númeru viajen husi migrantes no rekerentes azílius ne'ebé hakarak tama ba Itália hahú menus, tanba governu Líbia halo ona represaun hasoru kontrabandistas ne'ebé transporta migrantes ho ilegalmente ba Itália. Maibé iha tinan ne'e, tuir dadus husi Ministériu Interiór Itália hateten, númeru migrantes ne'ebé tama ba nasaun ne'e aumenta ona ba 5832, kompara ho tinan kotuk ne'ebé iha de'it ema 2222. Panamá ke'e restus mortais kuaze 20 ne'ebé mate durante invazaun Estadus Unidus Amérika iha tinan 1989. Iha semana ne'e nia laran, governu Panamá halibur mate-ruin 19 iha semitériu partikulár ida iha sidade Panamá. Iha sorin seluk, autór verdade kona-ba invazaun Panamá husu Prezidente Panamá, Laurentino Cortizo, atu aloka orsamentu ba komisaun ne'e hodi halo inkéritu ba funu ne'ebé akontese iha tinan 30 liubá. Creo, en primer lugar, que es necesario que el gobierno de Cortizo Ha'u-nia hanoin, primeiru presiza governu Cortizo mantein orsamentu mais ou menus tinan ida ba komisaun ne'ebé halo hela investigasaun iha loron 28 fulan Dezembru tinan 1989. Labele halo ida-ne'e ho razaun pandemia COVID-19 mak sei mosu dezentendimentu no sei nafatin kontinua halo buat ne'ebé mak hanesan governu halo durante tinan 30 nia laran, no uza maneira finjidu hodi taka buat ne'ebé mak sira halo no la buka tuir ema hirak mak mate, hirak mak kanek, nia efeitu loloos mai husi invazaun mak halo trauma. ¿Cuántos muertos hubo en verdad? ¿Cuántos heridos? La verdadera afectación de un hecho tan traumático como la invasión. Autoridades judisiais Panamá hateten ke'e restus mortais hirak-ne'e hanesan parte ida husi planu governu hodi buka tuir vítima hirak ne'ebé lakon vida durante invazaun norte-amerikanu iha tinan 1989. Restus mortais husi vítima invazaun tinan 30 liubá ne'e ke'e iha semitériu Jardim da Paz, kapitál Panamá. Durante invazaun ne'ebé akontese iha fulan Dezembru tinan 1989 to'o Janeiru tinan 1990, vítima mortais hirak-ne'e ema soe de'it iha valeta no mate isin barak mak labele identifika. Restus mortais hirak-ne'e hetan iha fatin mamuk ida ne'ebé kompostu husi rate 100. Durante operasaun militár Estadus Unidus ne'e hamate sidadaun Panamá kuaze 500, enkuantu soldadu amerikanu na'in 23 mós mate iha funu ne'e. Maibé, tuir Organizasaun Direitus Umanus hateten, númeru vítima loloos ne'e barak, tanba ne'e governu haruka Juan Carlos Varela hodi forma komisaun ida atu bele halo investigasaun ba númeru mortalidade sira-ne'e. Invazaun ne'e hanesan kanek boot ida ba sidadaun Panamá, ne'ebé maka kada tinan sempre komemora eventu ida-ne'e, no fó hanoin mós katak loron 20 fulan Dezembru hanesan loron lutu nasionál. Invazaun ne'e hodi marka fin ditadura husi Jenerál Manuel Noriega. Ativista direitu animál preokupa ho abertura feira anuál na'an asu iha Xina, tanba bele hamosu risku kontájiu COVID-19. Festivál na'an asu ne'ebé koñesidu iha Xina hahú loke ona ba públiku, maski governu xinés halo ona kampaña hodi konsiensializa públiku kona-ba bem-estar animál no redús risku saúde ne'ebé hetan ameasa husi surtu koronavírus. Festivál anuál ne'e realiza iha sidade Yulin, sudoeste Xina, durante loron 10, hodi atrai vizitantes lokál, inklui estranjeirus. Governu xinés elabora hela lei foun hodi bandu komersializa animál fuik no proteje animál estimasaun, enkuantu ativista direitu animál hein katak ida-ne'e hanesan festivál ba dala ikus ne'ebé realiza iha sidade Yulin. Peter Li, nu'udar espesialista polítika Xina husi grupu direitus animais Humane Society International, sujere atu hapara ona eventu ne'e hodi fó moris ba animál, no mós fó saúde no seguransa ba povu. Iha sorin seluk, Zhang Qianqian, ativista direitus animais iha Yulin hateten, atu hapara totál eventu ne'e depende ba kestaun tempu. Ativista ne'e hateten, bandu ema labele konsumu na'an asu ne'e difisil, maibé buat hotu sei presiza lori tempu naruk. Koronavírus ne'ebé mosu ba dahuluk iha finál tinan kotuk, deskonfia orijen husi niki ne'ebé fa'an iha merkadu ida iha sidade Wuhan, antes hada'et ba ema. Tanba ne'e governu xinés sei reavalia sira-nia relasaun ho animál, no promete sei proteje komérsiu animál selvajen. Iha fulan Abríl, Shenzhen konsidera hanesan sidade dahuluk iha Xina ne'ebé bandu konsumu na'an asu, no hein katak sidade sira seluk mós bele halo tuir polítika ne'e. Nune'e mós Ministériu Agrikultura xinés deside hodi klasifika asu hanesan animál estimasaun, la'ós atu han, maibé ativista direitu animál sei dúvida kona-ba klasifikasaun ne'e ba komérsiu iha sidade Yulin. Turista estranjeiru no lokál halo aventura ba kanál bee-moos istóriku Myanmar, maske nasaun ne'e sei aplika hela lockdown tanba COVID-19. Paseiu istóriku ba kanál bee-moos antigu ne'e atrai tebes espatriadores estranjeirus no turistas doméstikus ne'ebé sulan de'it iha uma tanba lockdown coronavírus. Hamriik no la'o iha kanál bee-moos ho medida metru 2 ne'e, tuir Jochen Meissner, fundadór ajénsia viajen Uncharted Horizons Myanmar hateten, viajen ne'e hanesan esperiénsia únika kompara ho pontus turístikus sira seluk. Now since March, we were all pretty much locked up in the Agora desde marsu ami hotu sulan no trankadu de'it iha Yangon. Ami hotu hakarak tebes atu haree natureza hodi sente anin fresku no aventura foun. Ami baluk ida iha ideia kona-ba ne'e, katak eziste pipa antigu ida iha Yankin. Loloos ne'e ami la hatene ne'e iha ne'ebé no nia atu lori ami ba ne'ebé. Maibé ami hanoin no hateten ida-ne'e ideia di'ak ida hodi esplora no la'o iha pipa ne'e nia leten. Comes from and where it will take us. But we thought, oh, it's a great idea to explore and walk on this pipeline. Aleinde ne'e, turista lokál Kia Jin Lat hateten, sente emosionadu no relaxante tebes bainhira halo aventura ne'e, tanba durante fulan rua nia laran sulan de'it iha uma kauza husi COVID-19. As most tourists, when they visit Yangon, they go to the very well-known place. Hanesan mós ho maioria turista sira seluk, bainhira mai vizita Yangon, sira sempre bá vizita fatin koñesidu sira seluk hanesan Shwedagon, Sule Pagode no People Park. Maibé ida pipa ne'ebé úniku tebes. Iha turista no estranjeiru balun de'it mak mai vizita fatin ne'e. Entaun ha'u hanoin katak ha'u iha sorte hodi aproveita esperiénsia únika ne'e iha pipeline ne'ebé mak ho tinan 80. Quite lucky to enjoy that unique experience on the pipeline, which is more than 80 years old or something like this. Konsellu Dezenvolvimentu Sidade Yangon hateten, pipa bee-moos ne'e sobrevive husi dezastre naturais, hanesan rai-nakdoko ho magnitude 5.8, ne'ebé akontese iha tinan 2007, inklui Funu Mundiál daruak. Pipa bee-moos ne'e ho naruk kilómetru 70 no instala tuir área rezidensiál kiak, hahú husi barrajen Gyopu to'o sentru sidade antiga. Kanál bee-moos ne'e konsidera hanesan forsa vitál ba Yangon, tanba distribui bee-moos ba ema tokon 405 ne'ebé hela iha estadu ne'e. Kanál ne'e rasik konstrui husi britániku iha tinan 1935, durante períodu koloniál molok akontese Funu Mundiál daruak. Myanmar anunsia kazus COVID-19 hamutuk 290 no mate na'in-neen. Durante lockdown ne'e, bandu ema labele halibur malu liu na'in-lima iha fatin públiku, enkuantu medidas distansiamentu sosiál sei iha hela vigór to'o loron 30 fulan ne'e. Ita kontinua notísia desportiva. Japaun retira oferta atu sai uma-na'in ba Kopa Mundiál Feminina tinan 2023. Japaun retira oferta hodi sai uma-na'in Kopa Mundiál Feminina 2023 iha loron balun molok órgaun futeból governamentál internasionál realiza votasaun hodi determina kandidatu ne'ebé susesu. Hafoin reuniaun Konsellu Ezekutivu iha semana ne'e, Asosiasaun Futeból Japaun, JFA, retira nia kandidatura no deside apoia oferta ba Austrália no Nova Zelándia. Asosiasaun Futeból Japaun, JFA, hateten fatór xave husi sira-nia desizaun retira mak lakon apoiu iha Federasaun Futeból Sudeste Aziátiku, AFF, ne'ebé afirma publikamente katak sei apoia oferta husi Austrália no Nova Zelándia. Prezidente JFA, Kozo Tashima, afirma Japaun sei loke odamatan ba oferta iha futuru mai. Retirada Japaun sei fó liu biban ba oferta husi Austrália no Nova Zelándia iha pozisaun dahuluk molok votasaun iha kinta ne'e. Japaun nunka sai uma-na'in ba Kopa Mundiál Feminina, maibé organiza ona eventu maskulinu iha tinan 2002 ho viziñus Koreia Súl. Ekipa feminina japoneza konkista ona Kopa Mundiál feto iha tinan 2011 ho vitória kontra Estadus Unidus iha finál. Torneiu Kopa Mundiál Feminina 2026 Fransa hakotu ona rekorde em termu audiénsia televizaun no konsidera nu'udar edisaun maiór destake to'o agora. Juís España akuza eis-treinadór Real Madrid, Carlo Ancelotti, komete fraude fiskál. Promotór España iha segunda loron 22 juñu ne'e akuza jerente italianu Carlo Ancelotti tanba deskonfia komete fraude fiskál wainhira sei komanda Real Madrid entre 2014 no 2015. Ministériu Públiku Komunidade Madrid iha komunikadu hateten Ancelotti okulta ona reseita ho intensaun evita nia impostu ba tezouru públiku sein justifikasaun. Ancelotti ho nia atuál klube Everton iha Premier League seidauk fó komentáriu imediatu kona-ba kazu refere. Aleinde lidera Real Madrid no Everton, Ancelotti mós treina ona klube europeu sira seluk hanesan AC Milan, Chelsea, Paris Saint-Germain no Bayern München. Nia konsege manán Liga Campeões dala tolu nu'udar treinadór, dala rua ho AC Milan no seluk iha Real Madrid. Wainhira sei hala'o knaar nu'udar jogadór futeból, Ancelotti hola parte ona iha partida 26 hamutuk ho Itália no disputa Copa Mundial iha tinan 1990. Enkuantu jogadór naran boot sira hanesan Cristiano Ronaldo no Diego Costa mós akuzadu ona iha prosesu fiskál, inklui treinadór portugés José Mourinho, iha ne'ebé ikus mai sira konkorda selu multa. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.